panelists are not present here right now, then I would like to request any of the representatives to please come forward. One of the panelists, Mr. Thompson Rompi, KSA, I would like to request you to please come over the dais for the felicitation. So we have one of the panelists here. So I would like to request my colleague to please felicitate. Hello. Hala, KSA, मैं भी जम सोन तेरन अलग ले सबसे अपर कादुरी देखो कुछ पुला से represent असोन पेन नंगे चित्त आइडुन तो मोनिराम तेरन लासे अलग फांसिता मेटा काफ्रांग अन के बांगी फान चुनें रिपोंडो लापेन KSA Anglong po ahin pen jong si represent असोन पेन nang citong dun asोन तेनिंग arong pikji lasi dak dun mei phu masih litu mang bong dolo lasi alang phan puthot isia pamu heta panel as a panelist dolo sitamel la dak sitame ako puthot isi ilitum pine kache sonsar nang pa kemang pen kali lasi la dak ilitum dak ke bang panel tum chingki chethan ke lake khaino we pusinil kamathadam lasi ake hai mirjeng kro phan sinili kachuning ri patolo lapen dak mo het jong nang chitong dun do KSA Samson teron tumahin pen lasi alang tumpen ta jong si nang chitong dun dak wang aprangan wang son tening arong ji pen jong si represent jong si do plotang te dak nang chitong dun ja pan sinili chuning ripondo So ladies and gentlemen, the next issue that we'll be discussing is KSA and its function. So the panelists, a few panelists has been here to then we shall wait for the other panelists. tong igedat popodi la nangli ahok peta bangke nele official invitation bangke pale etlo la sidak na pi dak hang po la KSA tuma pang room po social media long pang ton po papuri po akamatha pentong nang sitong dondelo ne mate KSA ke ni tuming ni dapat pe potong kamatha lone la bang ne chini dam de sitame nili tuma ke manga bang alam the nili chetan kang tung la bang so chatai long pen dak KSA jongsi arodo open kopi ma kisung labang ke nilitum hadak BISWANATH long ke dokar bia tum ta kachini neke kalilo athe mahala dake nili methang mata dak laso situation nang pes tanglo lapen det pusitame non api sitame ako puthor KSA hala dakta ako amhang nang thek thulo hala dakta bisaralam non ningkan isi hinia api plotang te ke thom pripo ka vedat ji puke nona teng tenelang dam plotang te angring ke dokok lo lasi lahe atomon pen itum koson si kache khang unjima lapen isia bangke jasemet nang litum apana ke chopha bangke ilitum pamo het ki puason thak thak si ilitum KSA ke kadok beta kemang ke sivet lo khei la pen long ria join lo la sila bangso khei long ria join pen ilitum isia history create un ma non aporhut history copy fansi ke create un ma pune karju abangke matela bangsalam thene likipu kangtunga bangke ilitum ang pong la kaching ki kachetan kachetonte join si la bangke aru ke dovek lo la bangke ilitum abang putin la chini lo la si ajat punon sitame ilitum a khea join long ria join la bangso ke hu bang joy lut pen
pini pen ap jong si KSA ba arnisia pi jong si KSA jong si ero vet do pelotang te lake Karbi Anglong kaprek jasamet bang ke political organization atum punon kaprek atum punon nanglang prot abang ke awadat pu bang sinili ningi thedam kopia potma pelotang te non head jong hala dak may pi along sitame Dr. Tuliram Ronghang CM sitame ningje datlo dak nangli tum ta thek pon long lo hala dak ningje pon abang ke KSA atuma phan ke non ke ratcharia song tum pheri re pusiki puda rasila bang ke nangli tum ko pisi puji mala bang so alam theta nili arjupon positame e si kheyamo arbung locharli asong aphan isi political organization atum jongsi ikipu pelotang te lake la kheyamo arbung aphan kape bopma la so alam theta litum chingki chethan pon nang la si litum abang nang kecheng sia bang ke nang litum bang hnia phan kurbang thupa jerlo nang litum nelitum nang chop phateng pen nelitum aphan man nang ki bila pen Karbia ke phan ching hon pik la pen KSA ajat alam sita me chingki chethanun po pen nang litum dang nang chitong don bang ningarong pik lo la si litum aprang ban si lampak la nang ji ilitum kupine che debate nang ji la posona phanle nang chop phata kalia posi debate ji alam ta bang ve sita me son soni ka charju nang ji ason dokok lotang te ilitum ka charju pon po sita me padoponik nang la si kecheng si bang ke neli dak jasamera bang ke punat moniram te ron kai pan si neli arju poning tung Kaju pon kang tung alam te bangke lalo. KSA history la ili tuma la jasamera bangke langdam lo nang li tuma phan la bangso karju piano masi pine chebhong meme mate pine ningkang meme la posana environment bang ke ili tum create nang delo atema ili tum ta charju tek inut leader pelotang te si leader out anutina long ta tolo. Nasi neli karju kang tung bangke isivet alogo pen ke thom an la lo charli asong dokok la silaso alogo ke thom asong dokok abang la bang so puthak kecheng la nang kecheng apur ki mo puthak nang li thi hek pen la so puthak nang li hin pen tham pakla rek jima Aprangsi Chorolo, pini BISWANATH Karbi live atumban KSA atumban pini laso Conclave long na invite pot BISWANATH Karbi live tumpan Chorolo. Lapen second abang ke alang litum pan congratulations litum wish kurilo alang litum second year foundation alang litum pini celebrate kurilo lasi alang litum panta congratulations litum Karbi Student Association pen alang litum pan pajiro. So a question abang ke non pong repeat tuta. Lalo jasabet bang ke non penangan kachini atum dolo sita me penangan hala loka charli asong hala apari matuma bang ke arong kache waita dokok lo posi apur ki mo kachini kang tung atum dokok la si ajahok tum penangan rat atum question bang ke logo isivet pen ke thom aro dokok Karbi lo charli asong la sila so puthak nang li kopisi tham pakla rekje. Okay, KSA apur kimo alam ke nili ningje dam delo. Ate KSA apur kimo alam ningje dam lo polote ding pigji. Lasi nili KSA komandu pensi ke claim dam ma ne halo suut pensi pangcheng dampo. Ate aprang history alam ningje dam lo polote nili incorrect information dokok la thek so controversy da dokok po. So aprang ne past history alam bang ningje dam delo ne komandu pensi KSA ke join dam ma. So non command in the join them and pini arni an a picture ko sonloma la so puthakan sin ninja dampo. So nili KSA ke join ke like February achiklo 2020. So nili KSA join date of even ke India at Anglong corona da dokolo. So corona da dokolo la pini KSA activity bang nili punok pan thekdun long o edalo. Sita nili KSA join that pen ke KSA tumke roughly rothom mething tom alam ningje loplote rothom doi koklo la penili KSA pen join that pen karjudun long alam pulote KSA rothom roughly rothom do kok bangke particularly mething tom bangke nili kachini du nateng pulote number 1 bangke ilitum political afan pathi ong apon
political leaders to malam arju ong apot. And number 2 abang ke nili ke tek long lapen kachini long polote nili tum ajaha tum selfish la leaders alang tum doko ka join si pinik la Karbi Student Associations la metheng toma tum pini rothom doko. La si ilitum jongsi ahok ahak pen chingrum ji polote ilitum political leaders tum alam arju pen ilitum students tum as a pressure group as a interest group ilitum kupidong claim na ingma laso a duty laso a goal laso a aim objective pen ilitum claim lo polote ilitum chingrum unji. La pen number 2 bangke ilitum selfishness nesi lead ponji nesi akathecho na nesi paprang nang ji nesi claim vek nang laso a feelings abang ilitum ninglong chibikok polote ilitum KSA ke jongholen ningkan 50 ilitum Karbi akhai jutkok sita KSA ke chingrumun elo lasi KSA jong si chingrum ji polote ilitum la soni abang ke ilitum ining pen che warning KSA ajat pen sita ilitum la soni bang ke warning la tik tik ke ilitum KSA metheng tom puno KSA inglong pho puno ilitum isibada symbol isibada flag pan che song pu Chorolo nanglihin pen lam te chepe klang pot nei puthot mepu Thompson rong pi ke hai pan sini liar ju poning tung labang so akar ju mathot lo nangli pan sita me dak aja semet bang ke logo isivet pen ke thom ma song doko ka tak nanglihin pen kopi alam te sidang li rata pan than paklar kan tung lo okay Pini Karbi Anglong BISWANATH live BISWANATH Karbi live alang litum sengkan hini kepleng laso celebration along niliphan nange phapon Karbilo Charlie asong phan ke phapon pen pini alang litum laso conclave long participate dun long ang parta pini alang litum laso sengkan hini apong ke celebrate dun thepot alang litum phan kurbang tu pajerlo pini laso amailong ilitum long ex-CM ex-deputy chairman pencenglok KSA president barim general secretary barim pencenglok lada kaddo gawe ke thek ding do anaphan ni lam thewe jume prang ka song kadam pajelo ahlo KSA a logo isivet a flag te isivet pensi rothom do kok alam si nil phanar julo ahlo KSA abangke pinike kecheng pen a chronology ke ne than thu ting telo repeat thu ting telo sita KSA a logo richiki metheng tom laso ke mana bangke 1985 Chukiola conference along si richiki metheng tom ke paman lo Chukiola conference long bensi halaso hotsi flag tanang chelar lo pen aphi laso richiki metheng tom pen KSA pesar pi ke do flag la bangke isivet sidolo bon sita 2000 la 9 September 2000 la sohut isi a section atum isi a group atum lamding road long kido menna office along COC indoor stadium KSA indoor stadium a ban along dampen alang litum kaprek new KSA pu sengdam de real KSA pu sengdam de halaso real KSA ke sengdam hot ke khonsing terang si president lo lapen Roland killing si halaso hot general secretary lo lason pen aphi 2015 aningkan bangke KSA atum isivet nang populo halaso hot bor i pensi KSA isivet nang chingrum lo halaso hot chingrum si KSA amaipu Simeon rong parapansi haladak song ni group ni KSA pan isivet pamansi Simeon rong parapan maipu arpu bak ponlo alang charibom abhi 2017 aningkan kopi ke matha penlone isi as puthot ako Jameson mupen Samson po atum alang litum kopi tong ke matha penlone kopi aning ki oi penlone laso lamding road KSA office long komentu akai pen ha ke cheng pen ke do a sofa mokha aing hap khirki mokha haladak ke do almari mokha theng tekang phun si penangana file documents ing hupon si alang litum ha kapre dim dam joilo KSA po hadak sengnam delo aphi laso KSA atum haladak tai sivet do tekte Samson teron phan ke suspend fulo ta ko suspend a munit bangsi puthot ha west kar benglong dampen KSA pu pachaman de
halaso dim bangke lason ning hang bang aling dam po kat po wang po lason pulote lake karbe khai phan mesanang thekali laso potsi anutin a individual ta labangke responsible do KSA a main pen mania tum Asia group long do po suspended pulote ha ka prek seng nam det lason ke paman lo pulote hala phanta itum aru deng pondet kroi pondet pulote lage karbe khai phan mesanang thekali busini puntu pasi itum ke wangjia ni non lason ta aru man thai sila so paman long le daje phan sinili kadoi phan nili puntu Chorolo nangli lam thi paklang pot nangli phan sinili non puthot teron song phan arju pon po non het jong dagrat ami pialong CM tuliram rong hang kaning je pon alam thi sinili nangli phan arju poning tung ratchari asong atum non ke locharli asong aphan ke phiriri pu asolam the puthak nangli hin pen nangli locharli asong japu ason ben pen nangli ko pisi lam the je paklang ing tung lo Okay. First of all, CM tuliram rohang pan kipu kangtung ke lapuan lo. Nili tumke atangwadi gali. Nili tumke terrorist gali. Nili tum democratic aron pensi nili tumke demand ahor muk do bolate nili tumke democratic aron pensi ajat asahita claim bomb pensi nili tumke demand bomb chesong bomb. Lasi nangli nili tumpan KSA tumpan phere nangji puke nangli lake mispropaganda rat phan pachu bai pusina nili tum hok ponang kogi athe KSA tumke la tumke chesong but in a democratic way athe nili tum ke India ke is a democratic country abroad ili tumke democratic aron pensi chesong bomi lasi KSA tum phan phere nangji pualam bangke KSA tum isivet kalidet posi latum pan ke political asong tumke phere re delupu kupitor ka la phere nangke thang tum hele kaman lapen bom la happen nili tum Karbi Anglong pan terrorize kurima nitum kurire nili tum jong se demand Karbi akhai lapen Karbi Anglong rat jok nang pulote nili tum democratic aron lapen legal aron pen chesongji lapen democratic aron pensi nitum kaiki da chesong thipji lap chunche tikta ili tum democratic aron kroi lapen democratic a principle nili tum kroi sita democratic upon alangli tum kroi kroi polote nili tum ban terrorist na penchongi sita violence ke kitiata kamjor weak amuni tunge kitiata haloson violence akam claim kli violence ke alang tum sinan claimi mo inut bahini police nalokai po ili tum pan heng nang chok po ni tum pan that KSA are violence people pun itu ana penchong da thek but KSA tum ke violence claim claim lasi KSA tumpan phere nang ni pusinili tirilam rohang pa CM tuliram rohang pan pukang tum labangso akar ju thot masinili nangli phanta ju pon po labangso aputhak nangli kopisi than pakla ding tung eklo CM tuliram ronghang KSA asong aphan pherere polam si aju pon lo laso lam ke hok tahai ba hok kal det tahai athe yes kalang lo pini tuliram rongha ke hai CM alangli ningje long lo bangke ahok lo KSA ke pini ke ropli alam si tumpulo KSA ropli chota gali KSA laso ropli central committee lo ang tan long ke do KSA punon ba kapre ka along ke do KSA tumpusita KSA la central committee ropli atum along komania long le che rip don ponta la tumta kaphere do kok thai sita non bangke ang tan long ke charlie dam a students body tumta la central committee tumpen relationship a vidaramasi latum abangke non ke phere det khingjang lo so pasi ilitum madu sitame KSA a chronology bangke chini pe me pen koso KSA me halaphan jong daklo ponsi madu a political party non ba madu individual non sita KSA phan ke phere po chorolo lamthe nangli chepaklang pon theke pot lasi neli puthot non adjustment bang ke la so alam ke klang rock plotang te public atum adjustment bang ke rara tum along non ka che thang plup alama bang ke lake KSA atum aru ke ong joine si la tum la so alam thepini ningje high dat lo lasi la so ningje high dat lo posi KSA atum phan ke la an ningje high dat tang dat lo plotang te nang le tum ke claim ke dam sitame kwan si RD nang pipo po bahari ile tum mathame me ang deng sinon ke dokok lo lasi jongsi ile tum phan ile tum hok lo ili tuma bangke songsar thom kep sitami
non kacari bom government puno amat le nang cari not lake implementation ke lang tum si claim ji ase alang tum jong se phan la pa anang pu det lo platang te nang litum kache song nang litum ake mang jong kupusi na implementation por lake pahari itum kamatha mate charjume me lake big question non pinia por lasi labangso ake ase phan ne pamu heta pulo kedam tanga por hut bang kedam jilo komat ne ake chok cha join ni pen si ke ase chekak dak ta hilo mene sita me pinia por ke ase kaching room ji phan nang litum KSA kaching room je phan ko an ning hang lo la so puthak nang di nang lin pen than pakla rek jima nili tuma KSA ke kaching room ke aning hang o non pen galilo ani ke hang ke kaching room ji phan ke nili tum chuning alam se nili ningje dam po nili tum isi 6 la puthak la pen article 2 implementation of article 244A puthak chesong nang pu nili tum all party hills leaders conference atum youth atum ta nilitum long wang lo nilitum alang tum pen chingki chethan lo chingrum nang la pen nilitum movement claim pen nilitum hemprek palong nang pu panta nilitum chingrum lo sita ajahak APSLC leaders sunta ilit laso ka chingrum bang ke ning dok de la pen apur kimo alam lang dam lo pulote batai do lo KSA tum ka chingrum kaprek a KSA pen kaprek a KSA pen ilitum ka chingrum do lo nilitum sita ajahak tum ilitum long ajahak ilitum long inut ba ni inki doko joine si KSA chingrum un ederati lasi ilitum long laso majo KSA long kala ha inki dolo polote ilitum warchor si banane hong warchor nei ladesi ilitum la ha inki jong si dopong lo polote ilitum KSA chingrum un e lasi ilitum KSA Jameson timung roke political ilitum article 244A lapen ilitum 6 idul kapachun je pan ke kaikeda kaching room long ke ilitum chedon dun puthot nanglilam the puthak puthot karju la pen kethak la jai mix sitame bang tupo sitame ne punat thomson rong pia phansi arju pon thingtung la bangso KSA bang ke nanglita chini pamelo KSA kaching room re joini sipini nangkelang phota ajahok adima bang ke dokoklo la pen raratum engnek nangne la pen hearing nangne engton nangne adim sitame la son ang deng sitame le damrok titilo kasila bangso KSA kaching room aputhak nangli tumahin pen kopi si puing tung lo KSA kaching room alam la so alam bangke la so question nang le rok lagi me o alam lo sita nehin pen bangke KSA kaching room bangke fereduk lagi serious athe 2009 aningkan ilitum ex deputy chairman lo alang litum ke halasot ke UPDS nang sa kalang desa UPDS nang alang litum asong pensi KSA phan odd head lo alang litum asong pensi KSA phan odd head lo road thoma song phan road thoma president phan ther hab lo kaching room i phanda ready lo non iltum chenghonai vice president kro sangho alang like halasot victim lo deprive lo alang halasot pensi alang halasot general secretary lo alang kaching room phan wang lo kaching room phan alang ke wang joine alang seat bangke kaprek phan pangni detsi laso Anglong pho separate dokolo laso hutsi laichan engleng punon stelin ingti punon alang litumta kaching room bangke chingrum jok plosia mithang chedorablo sida halason abangke kaching room pomat kaprek phan pangni detiti halaso bostu bangke pherememe mane nang pangrum phan wang po chingrum phan ready po ne ke as ne bangke kaching room ready sida nela nidim koman eng ni det halage pherememe hala son le mandet pulute lai kaching room si kalidet po komane pam victim pache manchot pulute lai kaching room ko piloi dolang itum neke kaching room ta experience lo kachekak ta experience lo 2015 ASDC long kedo a KSA pen netum along kedo a KSA halaso chingrum lo pini halaso asong ningkan hini ke thoma phi aru chekak thuda lalo mante kaching room ang theke mentune chingrum po mentune chekak po halaso dim chingrum lo 2015 chingrum pen 2017 andolo 2017 pen ke ako rothom cheman thudelo rothom cheman thudet pen hala dakta ako hala tumta ako e robet do thek hadak ta ko chekak thudak ropli dokok pulote lason pulote konat lo ke meke non chingrum poru rokep dokok pulote phere me laso lampasi laso pasi lake kangsai kenang sot itum non ovegi mitum jasse met pet ovegi mi
pen ke the kiding atum sitame a hok a chronology pen KSA phan blinder dam nang ne phurkimo blinder dam nang ne a hok a KSA phan phurkimo angthun wang jira KSA phan jong dagon la kachingrum ni puchingrum chom te anang ne ke la phan jong dagon la so song phan paklemo la sini hin pen pung tungพุทธนังลีลามเทียพุทธกาโคจิงกิจทันปอนทุนังนังลีพันกับจุปอนกังตุงกับบังเกลลอKSAพันนังกับปังรุมบังโดมาแต่เนลิเกกจิงรุมจีพันสินิงแกแห่งปอลำเทซีนอนบังเกกหลังแล้วละสิฮอกเป็ดลำเนลินอนหลังดำแล้วนังปับลิกตุมอาจจะเสม็ดกาจินิกังตุงจะเสม็ดบังเกรองอาจุกจิทันเซแล้วตัวพุทธบังละล้อเมทังจงสินิงหังเฮปเราตั้งแต่บังจงให้เลยนังปังรุมสิไตลิเกจิงรุมหมดนี่เลยละสิละตัวพุทธดาKSAรูปลีโดก็แกละแกดัก President Secretary ตุมยองสีกับจิงรุมจีพันยองสีนิงหังเฮปเราตั้งแต่ละแกอนุกับเปกยองให้เทคทอมเก็บบังแล้วนางปังรุมสิตละแกจิงรุมเลยลูแล้วสิลาซบทักนางลิโกปิซิปุปอ hok lo nili tanali question nong se nang cheton don lo ate KSA long aning ke hang President Secretary pono alang le tum aning ke hang awe pulote KSA ke chingrum mun ate aprang ta kachingrum pa process ke non pendel ke claim ka lelo aprang kapra difu government college student union to GGKSA to hojai KSA to kapre KSA tum ta la so process ke claim ulo kachingrum yan common program common actions common kupilo ne dolang la hai a system an ta claim la sita KSA ke chingrum re delo lasi non abang ke lapo ake hai bang president lo nili ke vice president lo lili president banda lili je than nampol ke chingruma process abang ke nang litum aning hangma hanghema jongsi ilitum ahok ha Karbi akhai amoy arbung the vanguard of Karbi society ilitum pan the vanguard of Karbi society lapen khai amoy arbung pos ilitum pan Karbi arat Karbi akidukilak aratum ili Karbi student association to wan kanang kipulo sita ilitum instead of vanguard of Karbi society, instead of backbone of the Karbi society, ilitum ahok happen the ilitum vanguard, ahok happen ilitum backbone of Karbi society luma. So laso based on that ilitum mathapen ilitum kachingrum upon tuning nili as vice president pini central a president ma tuning ripon lo ilitum kachingrum a process pan ilitum claim pon la athe ilitum akemangi isivet ilitum akhai hemprek tuning lapen ilitum Karbi akhai tum kisung pen ilitum pajok na impu alaso aim and objective alaso ateng bensi ilitum KSA ta amhang na pathek lo lasi non ilitum isivet dopen isivet chingrum pen isivet achatai dopen ilitum Karbi akhai pan pla anso se ang deng long pon lo nang that ilitum a society ilitum Karbi society politically socially and culturally we are a secure society and advanced society ilitum pinchong pon lo nang ilitum pachun pon lo nang lalo la sabthak nili puthana li phan arju pon thukang tung bang lalo aja semet bangke athepi bangke methang le ning hang hi te chingrum thek athepi alam the pen masini li kiri pen sinaka arju pon po kapre katum proposal wang ve phrang methang pen nang litum ning ke hang pen ilitum chingrum nang pu la puson ning ke hang pen nang litum kapre organization mate kapre lo charli asong atuma phan na puson proposal mane talk walk pen nang litum la puson ke claim pon la kedam tang por hot ke thek pon long dek loma nili KSA claim clear prang bang nili chini nilang sita nili KSA claim there pipen bang nili tum in written pen by claim kelang sita in verbally in orally bang ke nili tum a president bang ke pua president la pen kapre aprang Simeon akya ke do ta alangli ani tum a president bang verbally bang chinki bomlo sita verbally ancho la sita informally ba in written bang ke process bang claim kelang sali lase non nilitum a president upon tuning repo that in written pen ilitum catching room ji upon a process claim nang pos nilitum the true laso a platform pen pini nili as a vice president rapan pachini kang tunglo laso alam the mathot sinili punat na nali phan sitami arju pon thupo pamu heta lang phan ki poson thak thak sinali phan ta nili pointum lokacharli also marto ma phan sitami ame thang si charli ning hang hi pulotante jonghile pa charli toireta lake Charlie lilu la puson thak thak si me thang jong se ka chingrum ning hang he plotang te lake bang nang ka pangrum ke litum chingrum monelo la si la bangso ka chingrum ji aphan nang litum ning ke hang pen nang litum non son in return punon mate ka prek asayang deng ke deng pon la puson nang li kopilo ka matha ke kedam tanga hoda bang ke litum ke padam juilo na xyz kopilo ne akisung dolo non litum langdam lo na kedam tang hod bang ke dam juilo sitame non nang li president ki khia hoda bang ke ise history create ji pu la person kemang pen mate isi kaddo be dak ropli sitame
จริงรูมนางปูแปนนางลีก็ปีนี้ก็มาทับปอนกับจิซิกปอนเกเคลมปอนเจ้าพันนางลีเกมังโดยมาท่านประชินิกิมา KSA ka chingrum KSA ka chingrum alam ke nili matha teng polote KSA ka chingrum jok plot chingrum sinang ne KSA ka chingrum athai se ve athe KSA ka chaka ka ve phurki molong KSA ka chaka ve ilitum long akesar tumdo alang tum chini pe me la solam kasi nili mopen that time again nili ningjelo non da ningjelo ilitum KSA a chronology bangke chini pe me si KSA ko so KSA mang thun wang jir a KSA phan jong hai nang po la so jong hai he a joine si pini mania ning hang link KSA po chakrong nam ta pachiman long lok la so chiman long le det nahi ke pachiman long le det nahi pini kapang room abatai tin song kimi ke klang KSA farman pangrumi phan popo song kimi klang po la so pot si KSA ka chingrum nai pulote KSA a chronology chini pe me pen koso KSA ma ang thun wangjir ahok pet ang thun wangjir KSA pan jong dak point hai lo pulote KSA ka chingrum nai dim se avelo nege la so dim si nege wang lo ka chingrum ni konane a chance doi ma ka chingrum konane a toward longi ma pusi ni tuma phan ke CPML KSA pusi establish lo ahok ni tuma CPML KSA pusi establish lo pini ne CPML pensi ni cepai lo phan bori lo sar rotoning ti MLA kitur hut openly CPML phan chosi alang phan campaign hai campaign bi banglo congress ke campaign bi banglo congress yes CPML pen nahok pen osita cepai lo nang pomati ane towards chiri nang po non Dr. Tuliram Rohang alang litum penta hemprek lapen border alam pen chengwai si alang litum pen ke claim rabi phan non toward ribom lo son lo la so dim si konane atowar longi ma pulo kaching rumi phan konane atowar longi ma phan si la so dim long wang nang ko lo hok nitum phan ke CPML chini pe me madura chini pe me CPML KSA puke madura chini pe me lamding ro long ke do teman ke sita la so dim long pen kaching rumi atowar kiri si lahai asai ta claim nang ko lo yes ingnek me mathalo pulote ingnek me sita kang nek alam ave labang ke konan ne kaching room a chance doima konan ne kaching room a platform longima po atowar kiri pensi la so deng an la so steps an enang ko ne methang da non ta risk do la so risk sita Karbi khaya joine longri long pa joine la so hemprek a joine nili la so adim long ta methang phan chima tha the pin pensi lahai a risk se en lo nang lilam the paklang pachurut lo la si nona por bang ke pu audience lo public lo la pen rat ana thu pen karjukang tung la bang so KSA ka chengru ma puthak lo tangte kali daga bang ke non ese public si nang likupini question ju sitame ne po he dak ese question po po nang li tu ma KSA pen si nang li represent ji la po bang ke dak kali nang li tu ma panta por people la si nang li tu ma pana por nang tik pilo kachinia tu ma kenang sot la lam the chepek lang to nona por bang nang li pana por people to lo Mopen penang analam arjulong lo asi unification alam wang lo pulo dangte nili ke batahini le ke phudunta batahini ke phudunta suhi ke mari dun cheng bang lo nili ke thanda mu unification nang pu chetok gun bang bang asi ap ke cheng si a unification ke do ke 2009 ani kan difu government college auditorium lo haladak ke nili tum chingwai alu je rothom pen hula so rothom ete se rothom pen abang ke laichan ingleng phanasi president ke ta ke pek populo working president bang ke sarthek ram saphan pek populo aka secretary bang ke stelening tie pha ki pi populo hula so ad hoc committee ke seng popuhut amat wang pu det pen amat thon son bang non arju ai po alang li ke phudun de lo setame alang li bang arju ai nang kok po arju nang kok po lai chana bang bang we lu un an le hang da bang we lo phi ke a phone da switch off check lu la bang we lo mat khola dar man se kiplut ke pang cheng lo
amat kiplut kepang ceng amat chance long long amat konane pen konane bang kan ang tong sasa lo pacakak pun lo amat nili metang mata podun set lo hola sotan nili pulo nili arpunang ni ke chingrum vegji pulo chingrum nam and I will be the first one to sign on that bond second time chingrum nang pu hut tamel la son lo dak la luru langso rangsina sapo auditoram lo halabang so hut tame suhi mari nangi pulo I am ready non da suhi mari lo pulo suhi lo final decision ani ke la son ni ke chingrum po pu ba ke nangli tung ma group bang se ako bang tu thet dal lo am asi mana bludut titik lo alam bang ke kece jong pali hela so ke thomson na phodun te dal la se alang li phan ke koidam pu alam li muthe alang li bang hula so group long dudun ko masi punang kok la si phodun kok le nona bang ke la pulo jong si history alam chi phudam chi pulong te il tum mughal phan chang thu nang la tum building hem ki me pik pik ke mughal tum le dak na parul thule na Karbi Anglong ake me phan ma thaji pulong te history ching thum nam nang nelu ake me phan pulong te aprang phan si ma tha dam nang ji non present na phan si ma tha dam nai la bangke la halo unification halo ni li pudam ji bangke hini alam bang la pu halo jong si nili phan na pu nang li responsibility kupilo pulo dang te nili bangke hola suhut kining je koson ma la son thot si ning je le po unification ke wang lo pulo dang te aprang si alam bangke nili matsi suhi ta na mari dunji suhi mari evpen le che tong ning ta evpen si che tok ji je unification na kroi dun lo lapen arpu ta nang nei nili methang ma arpu tang nei lagile nang li nang dodun nang le dodun jodo da nang ke ho action group ho char dam lok ni char budam bo volunteers lo only simple volunteers arpu nang nei lo lasi api ap kedam tang alam lagi cipuri bulote non gontai sia program long ke jurun e lagi dak ciklo jon cingwai deta lagi jurun e lasi akeme matha ji bulong te Karbi khai phan ni ke appeal si kuriji kado a group atum banda me ni ke appeal si kurigang tung just appeal from my side appeal nili tung metang organization head atum banda me kaikke tame labang so alam thesi puwer je ke wang jia phan khe phan long ria phan ake me matha pen keng kam ke chi jor bang ke nang sot la pen non ke apor vek lo kali pulong te non ke wang jia apor hot bang ke Karbi khai tum ke sung pikhlak la si non bang ke chingrum nang pu nili si pulo mirjeng cross si pulo vice president KSA lo pholo choro lo nang le ka chingrum phan ning ke hang lam thi che peklang pot la si nang li phan isi dak rata na tu pen pason si isi alam the nili tum kapang rum do la so kapang rum ben si nili pamu ben na karju pa do pon la ke nili jungjung ning ke hang na pason pen kalilo kadog we alam the lin pen la si nang li phan nang li adjustment non bang ke don mei pulo ke senglong pho pen represent ason si nang li lam the bang che peklang pot isi bang ke choro lo nili ki pu gang tung bang ke pamu het ason thak thak lo ka chingrum ji phan bang ke command ni si nang pangrum lo tang te ne chingrum dun pu bang nang nilo athema nang li nut tek reset abang phunili chini lo la si in return abang putin a KSA pantanang litum jong si itum chingrum nang pu proposal pi la so proposal nang deng dedat plotang te moharat si hala tum han pang tek po la si nang litum a KSA pantala so initiative deng plotang te la ke rara tum nang litum aphan ang choroji nang litum aphan chot kali la ke pu alang thomson la so thomson rong pi president la jong si la so sai deng sita menang li pantanang choro vek ji rara tum wa nang litum aphan sita menang choroji Samson terona KSA tum jong si in return itum chingrum nang pu jong si proposal nang pali plotang te la ke rara tum ka churu alam the to vek ji la si labang ke itum elam thepen lapen itum ke klempen kon si akache hiluma lapen kachete bok ma bangke mo apor si ephan ethan policy nangli phan ninge the bangke nangli non apor la puson la pan ning cherot kut pen Karbi ke phan si non bangke unification alam si nangli RDP pik lo la si ning ke the pik bangke nangli tuma song pen sitamne la bang so proposal bang la nangli tum ke klem ke dam ang tek ponlom pu si ning the pon la pen puthot chinggi chethan pon thulo nang la pen rat ana thu pen nili apor pipon thik lo karju ji phan nili elom sovei ho elom sovei nili hin pen si KSA kaching room alam si nili hin pen puponing tung tala so prang ithe sab so nili lam chedanang phan kali sita KSA kaching room alam si kaching ki ma didi
laso kacing room long APSL si amian puponder bang kala thang aka cerap ta ve laso laso pot bang alang li thek kai lu pu ning ye ponder si meji a the KSA kacing room lang si than mate ase kuman party fan cing room na pokocing cilam dak bang ke cekeng kilo la bang to la le son lo la pena dun thu bang ke KSA cing room naing pulutang te nili hin ben kama tha bang a hok peda bang ke political party mate racharia song pen ke chepe lo vek nang puloge BJP song pen dat kali APSL na chepe lo ning lasi KSA pulutang te si pressure group si manang pola bang ke kachari bom tumnon opposition ong le donon bang jog phansi tame jongdun hai nang po pudun hai nang po lagi si pressure group si manang po la anjong si KSA tum claim lo pulutang te e peng vet do la pen hampang long ke chok che la man jong si phardun dak hai lo pulutang te munir tum long aning ke the duji la pen munir atum long aning ke the dulu pulutang te KSA tum ma phan ke asai hemta rat si kim piji jok pane chiki jok to lage rat si kim piji de kumani phai jong polam di nilia holam si pu he ta rat si kim piji la pen han anta rat si thondam ji lage jong si KSA tum rara phan aning pathe un lu pulutang te sita racharia song long konani pu ili tum kachirap do kok pulutang te lake anutin da bichi bung rep lake chingrum si un elo lake lasi ke cheng se keng kam ke lake racharia song ko an make do an pen ke lake chepe helo thainang pulage choro lo nang li tum bahini ang bong pen jong sila bang sopathak lam klar piponik tung ning hang pulutang te nang li tum han apor pipon lo achok nang li phanta apor piponik lo okay pamu wala KSA kaching room long APSL si amian jong de pot thek kai lo pu ni thek kai ki pusining ji athe nili intentionally si kaning je lo da ka bang ke kaching room alam si kaning je de kaching room ning hangma hanghema so nili tum ke kaching room ning ke hang si nili tum political rights long nang ji pamen pen nili tum political party tum benta nili tum ching room dun lo last is KSA pen dopi kupi posi nili tum ching room re det po khai aphan si karjap khai paprang ji aphan si nili tum karja wapot ili tum kapre KSA pen da kachi song banda ili tum ready pualam bang si pamun ili ke jong da alang bang karju ko son lo nian cholo lapen number 2 abang ke political party pen chepa hello unang ji KSA bak lo charlie song tum ke aho political party pen ke chepa hello unang ji sita akemang jong si isivet pulote ili tum ke claim ke dam ta isivet nang ji athe aprang ili tum India independence pen langdam lo pusita kapre student organization tum do sita akemang isive tum mala tum political party Indian National Congress puno kapre asong pen alang litum claim rapet pen India tum banda independence palong lo so why not Karbi Anglong long ta KSA tum hempre ke hang asong lapen kapre ili tum issues ke deng along ili tum why not ili tum claim rapet why not ilitum asita legislative lapen parliament along ilitum asi people ilitum pale damlo kapale ji bhan ilitum claim nang ni det po lasi ilitum aim and objective political party ban isiwet polote well the Karbi Anglong ara doana be anta ali longji they will get the fruits they will get the benefit and why not we should collectively work together for our common objective. Choro lo nang lilam the paklang pot la si nili dak kaning je tukang tung bangke pason ni alam the nili kirip pondo ladak esona bangke akemang jong si sibet pelotang te political organization long penta claim ra pet mi palam the bang si nang li paklang lo la bangke mo la jasamera bangke kachari long hut matela so power utilization hut bangke kona ne elitum aphan akjo ivan to kokta thek sida me isia bang langdam lo nang non jasamet bang kaching ru malam the chi kaching vai pena ka posi nili kipu dam bangke Pini jong se APSL si tum jong se article 244A akimang pen kache song pelotang te 6 schedule kapang tang pan che song pelotang te latum ta ke se seng me melipo kale lake ne lang tum han kipu kali alang li just for example ba seng se pusita me alang tum ta che don dun me mela themala article 244A si ke hang nasi ne li kipu bangke non ne li kipu ji pu bangke ile tum ka prek phan pudam te pin pen itum koson se methangang bong pen ka prek phan blem le pin pen ka prek phan jong je pin pen methangang bong ropli ang bong kaching room je phan pine solution wan un ma la phan sin li bangke non jasemet bangke artiki pilo la se non puthot rada phan se apor pipon thik lo इसी ही नियम के है निजे दून में मेरे ठीक चीनी दून दे ठीक में है कि चेंग सी कैसे कि भाग के दी हम प्रेक के हांग अलाम पेन हाला सो हम प्रेक के हांग बांग के
ni lang elo pudi not 36 years back do po 1986 87 pen ni tum da class 10 hudan ne la jak tungem hang thek thelang bon ladak ke 10% bang muni sim hang thek chot po lasi KSA stadium la meeting do la hala dak bang kado waiting room at meeting do la hala ban KSA office ke Karbi Anglong Sport Association la amasi tungke ke borja thek tik holo gilari si dolo claim pakka hai goli puyalo amasi la sud bang cedan lo amasi kopilo political party tu mangka ja ta chepem phulong le puge anke SDC tum dola SDC long bang ka prang PDF pen ki thudun political hoi election ki thutum do koklo la su phi bang ke KSA tum bang ha papu chi odling lo borsing nong phartum ke jo lai mai tum pen da chi bhong lok le tum ke ako la putteron sang tum pen ke itum ke ako claim rap pelo sita aki me phan pinyani da ni tum chi langsle le Home Minister pi ne ke bang hut tai tum de ke kai ta ke chi bhong lo hi chi bong hi chu hem pregnant pi tum bang lo putela tum bang ke bon lo son situation si do upai bi ong chi ni tum ke cheng hu ke tum de SDC lo amat sila so KSA chi thak SDC pen kaskom hai sivet bonai nang pode monti tu hem pregnant le pulo tu ga sukta amat si RKMS pu arjulong le lang mandi pina tum ke RKMS pu ke representative of Karbi Masden pulo hala suhut ke ne lo ki hoy hada ke George Mille ke office secretary lo boita fotrok SDC office dam de phi ni tu pi joy pula hai so mar tum yo po ma sin nang la itu la mang kroi ke lo ama si dam lo ko son lo wilang pu meeting do bom lo chingrum bom lo tum da la pu e me hai tum ben da boita hini ki thom UC field pen rong khelan non che rong ni hang LP school idea ta meeting do pilo meeting do chohu pen upai ve koli aling oi tum chingwa isnang pathe open pu ha dok dongkam mukam dam lo dongkam mukam ni tum jitu lahai discussion ke dohul bang ke gupiloma towar su ding SDC tuma arlong nang ke var arong do pilo ni tum ki chewang bor ilo hala su ke tum 30 ta bag bas do ajo ke bang ta ki sung lo tu ama se apike RKMS pen un request dam da cry kre apike office long SDC pilon chi tok dud lo ke ama hala borsing long phar bang ta prang no computer ve ke non pini pudat bata typist lang po typist humjok ma isiga do khelo di tum boma non nang tum son lo chi tonte mane bang humjok ma phuwar rang lo pha ha meeting long prasada ma en rotoning tin phanang kor bang blo lo ta aphi ke ang ke ingchi na suki non son gali ingchi na suki lang folding la ekdom glass pite che theng lab lo la so office ta level lo tumi siba do ke ni tum unity yong sevete akai si hem preglong le bhar so ni ta ninge dak lo tumge la so pa dui phan bori bom lo e dhok committee seng del hoda KSA dongka mukam lo la so arni bangke dharam singh tero ha lapine chief guest pe mukul ka thar chiteng du longge ha dang na protest ma je sivet padulong le pujar lo hala so tu ke behag la tum chini ne hidden political agenda bange politically motivated how to be in power how to be in the council la si tu nge chindi ge la si nona bangke la lam pithe teng ne nang bonon tum teng ne da son thang alleve nang tum lai ke lape apak ta nang care ke lo lake we are experienced people we understand to some extent it is time leaving aside all your interests ni president chulong le dat po ni secretary chulong le dat po ni suki maning ingi dat po pulage join torong people hala SDC tunga cheka hut hala join torong people MP lo gilari lo doko ei ko Daniel hala suki lo ri de othi moi pu hala chairman suki po othi bia lo lake you live as when you are hunger for a chair and when you are after money you can never sacrifice stani tumahut ke non dolo ni tumahut non ni tumahut adolang ni tum ke hala sut ke KSA tum gari pu ekai sim hang thenglong le de don tum ni tum ke kai ta theng pi ang song se megi yang lo bong kui te ke su do la hial pe ne do pig lang su ni tu kai ta thing piang song se megi yang lo la pe na kai ta habit lo hem ke dulong le tum ke nona bang nang tum ke you are already in a comfortable zone you are unable to come out from your comfort zone you want to hang on like this in this case Karbi Anglong through your studentship will never achieve anything this is what I am telling you today lasin ne tame pineni ning dok de lo ne congress pen iripub lo when congress is in power BJP long ta ajak bosu chiton te lo je ideology ajak bosu chiton te lo ladak dole power do bonsta ulai plat lo
hala suhut pine long nai pu mi thang chima thalo te dam bom pu long bom pu lagi sita non itu ki thak long bang ke everyone is after somebody money. When you are after somebody money, yes, you can never give up anything. Rason si dampo jutpo la sinali tumhan chuning ri lo. Leave aside everything. Just be blind. Let KSA unified. Nang tum yang si unified dolo polote political party tum nang tum nang perepo. Pak as organization tum nang tum non ke nang perepo. Sita non bai Karbi Anglong bangke kupilo education anat punot ajat punot chuklem chodam anat punot pathe the. Just organization is mushrooming like anything for their own personal interest. I am very sorry to say, but I am compelled to say for everyone understanding in future. Lasi laswa culture bang ini nang po nang to immediately for the interest of the Karbi community be united. This is my earnest and fervent request to you. Lalo ne belek buthai a history bang nang than lo nang tum chin no lang ke chi bhang chi chok phi dak thai so nang ap chok phi tame we are together now. Pak phanda ning oi thai velu athema that is history, that is gone chapter. Let that be buried. That is a very bad history, like a nightmare. Karbi atum social boycott chedam chewang long le. Ho so situation ni tumko son si kidoma ni tum si chini le. Ha ne hema sor banke SDC lang apo banke ha PSDC ni long motorcycle lang thap dun ma bang SDC office hang det ke bisar lo ni ongsar phan banke people of papon that jul anaki sungyo non ke everything is fair. Just be united for the interest of our society. Landel ni puji bangke. Akai ke ninje long le lo, but BISWANATH live from today Karbi any live law. Let's see. Nangli tum laso a platform na people choro parpik law. I always want to say this. I got this opportunity. It is wonderful, and I thank every one of you for taking this initiative. And it can be live. Let's see. Let's see. Once again, it is my earnest request. Hala political group la mani nang pudai bu bang mathari no nitum pini ani tanang nitum phan nang support no pupege then nitum chini rek nang ne la tu independent padona hengno pude nang jong mep tang jong nang I jong no se nang rap le ji pupelo mo nitum power long wang stame, but we will be able to help you or assist you provided you do right. Landal Choropik laki hai lam the paklang ponopot. Kardom kadwe phata. Por do ne chin dalo dei puthe KSA pa kiche ching room masi la so putha bang ke ningje tu meti athe la tu thai nai na bang ke kapang room ji puhur bang ke nili KSA lo dala athe KSA ke nili ji bang room nili dar se bang room siksa piklo no so thot situation la atho se so ke sita hala so hot ining alam lo sita hala so welcome dalo don tak KSA is le bolo la so bhi la jot tatkali har Karbi la Karbi ki jutang ching thura song po bangke la bangke akapre ka song lo lake sita la ke ching ne so lo la benda sita phi dison and khudlo jutang lo ke thang nei wo mane rata tu man ke hang kadoi pe dolo digital and that lo phi bangke la tu beta dolo konane system kadoi pe chejas lo kadoi lo pin lo man non bangke KSA lo bangke la son ke thak bang delo lake isia purkimo Karbi khai kache thak pen catching room un pu akdam permanent leave pu bangla KSA lo success lo apen tu la so phi la so credibility ni lo ko mati ni KSA so pang malo la si tu the nine bang ke ji KSA tum ga do pirang tani do KSA tum la mama lo ni amen do lo da don ji teron tu pe cheng lok bikrom da dai po ang thong da dai da tu ngi ga la junior mu chot hela stalang machine lo tumta wang pak lo ka do la da khot ke la ham phang sok ka do leadership ke an abang yok ta vi la bang ke la meta mai di masa ron hut la mera me ke se kitya ching ki ke lo meeting is platform dai siare se ta hala so hut la di masa ron crisis lo mati crisis lo la pugali la mera mai pe ke se kar jap dang ji pusi ne sahem dam red masi hala konsik tok bi synchro to bhan chikira che ha positively nang chikro lo leadership lo ha ka do pi lo la relief camp long dawarab lo aphia bang la sopen coordination bang dochot masi aphia lang le konsik to na bang ko phi present deng lok aphia bang ke alang le bang ta ki thak ki ma thai cheton chit lo
la so ben si KSA kapang room ji pubangket hala so kapang room la gandhiram timung pe chenglok apen kuite la tok bi sa ho la ex president la pen chenglok la KSA pen antum to la hala so founder tum hala so ki tila alang tum ta bori lo un eder lo hala so meeting long dur lo ka do wa KSA phana ripachi o chom si siba do po pusi stadium lo mun te ka on so le house full house 1100 1200 bagdo mun jangje set la kiba long indoor stadium aban lo hang jo hang hai iswa do nai pu engala tumla founder president la gandhiram timu pen hala protap to chondro tok bidumsi aripachi o chom si hala se me patang si iswa do pusi iswa do lo engala so bang Komasi ka pangrumi map, komasi la tumhan kelang dun mapu, amuni ching wailo nang tang mga kositoron pen nilipan. Nang tu bahini konvenor lang tu pangrum nang popu. Nikan hini ra ciklojo ni bagdo ditum apology bi. Innova ching kidat bane pakai cepat tu la pom, bane pakai karang-rang lo, bane pakai la ke bai lok muthe start rekam sapen jo lang li. Alang li pan turune la tum bahini pan, la tum la stilin dalo. La tum bangke chingrum nang po bang. Aku la sur bangke la stilin tu bangte SCCat atum lo mangka flex ceh unjok alu. La John la tarcom titi po hai. La anta avidar lo. Kaise ke chipangru nahi pusi. Salah bangke la mondai mer lo ajar lo kato elo pusi pulo. Aku api kaise pangrum thuna hela po ko di government college pe university atum le dipine apa ni lewang pak lelo. La sota patah ni thom dolo sota cepat la kumite rang sira sarpo ulang la daga pai cepang ruble popu pena dik bantu ke don non nasong thot lo proses ka mane ciwai dang poya poka do pina popu sita a drama ani arlo pen mang ke kalidar lo nili thelo bangke la so phi bang ni duda buri der lo la si ka chingrum pu bangke la ke iningalam khai phan jo si pathe nai pute la pulo apen mojola rot onsaro toni pu halar ke mes pu huta do pe hasota taskom long tumta KSA long ke do mo KSA tum hatu ta isia group do lopen che chok piglo mati hala so ke chok hur bang ke bana chelang nun nu ta hasuta amasi la pu gailu pangrum nai pu long ni lo thom meeting do lang tu sita phi bang ki unji gali hola ta amasi a phi bang ke batai ni isi school long sujo phara do lo apen kang nang lihat domba, hal ada kak kompeti dulu, so kompeti lo bangke, konvenor pakai ndi, Brubon, pen Edward bini bang Tom Hani bisa daito nang pilu, amara pi bang halat tak pen dong ni dalu, lasi mo along so pi baget nang lepo hemprek alam, laso hemprek pen bang sili tum pirte cetak lo, lasi la so ko pangrumi ko unji un etanil tum haprang da pubom lo lage KSA to cholo lage la si khai ke pangrum ji pute ke chengi bang KSA lo chek chip da lo kaprek no to ni la si KSA pangrum nang ji pusa su itu chip ni apora ji pilo puda pulo chudiri lo amba hinia KSA do bang ke pangrum bori war lo la channel up bang ke pute junudak le he wang vet that switch object po wang chi bang puta pupe wang vero pe tang parti sab ma patai se bangke phonang deng deng lo basi office dam ham lo nang deng de amasi ha lar ang song si bahin bang ni ba president secretary tu du phonang de amasi ing hap chekam bak la si lom lo cho hoi lang tu ban an ke ri tu nang tu vai pulang ke tu alam do lo sita ala chan phanta non nang chari long ta pa se airport na hok alam lagi aku halat dag lagi cingwai lo mati siapa tu det pol KSA dun ke hema rit apaya potang kapen si KSA nang pangru bhansi ba engka apia bharya presa lo do bata ni un lo ceklo jo mane ceklo jo ni thol ta ga do ne pan potu nang ton jeng lo pupur kha nang le poja lo pupu ekdom la hala Karbi amli season a hem a glass nang teng pun api palang bung thor kalima putha hatta ta clip pupu ekdom yok jumpran lo ma to reng subone ma to phobone thang boi thai garanti belo la an sita api bangke la sobang unedro sita nilita puthot tang chudi lo la siko pine cherap do nei ya do pine pote KSA sik undele KSA le plo ni repo alam la
choro lo ke hai la si dingun nak lo sita la sobang dom serius lian pone puna tuhan chuni lo peteron sa ho bata unte pani dei la planta ni tu cepat tu ro ke alam the penak posi alam the bangke arju dorde chere lo sita me apor alam ta doko posi ili tum apor phanta di pinak kokpo ghontai sisi nire tum ki thik pen apot ghontai si ke pleng lo si kapre kalam bangke itum chingki chethan pon tuji non isi do tulang itum article 244 A pen 60 dola putak kepa jutsia farman dolang nasi jasamet abang ke lalo pamu pen abang putin association abang putin along alam te jong si pen lang dam polo tang te ilitum kacing tum ji bang ke nangka pangrum bang ke le nangka pangrum bang ke lake BJP munit komane kongres munit lake PSLC munit lake SDC munit ko pini alam te mana ke jong damadim do kok thai po sitame thang jung pen sining ke hang lo polo tang te chingrum unji pua bangke ang tega son ban pan ke sia satum ka chingrum alam thesi tuma phan pak lang lo la penang di tuma phan pini dak ke bang penang di tum dak la bang so alam thi nang di tum la so ka ching tang la so alam thi nang di tum ki joy un la so ka ching ne ching tang po jat sitami khe joy ne ba song joy ne pen pu nang di tum dak ke bang bangke churu nang ji nang di tum phan ta la si la son thoda ka churu an su se ke long ji bangke la ke ili tum ka chingrum hot bang si ili tum phan pamu pen inut bahini alam thi dak arju ponong lo rat pen itum thet dung man peng ta long ponji ake rap long ji jakong long ponji lasi non ke pajut si hapor hut nang lihin pen abang so ka chingrum aputhak la ka dog we itum chingki chethan et pen kirip alam the nang len pen ko pisi nang li paklang itum la ke hai nili puntung bang ke mupen lai chaning leng alam si penangan le lo kali ka cheng ne alam li nili batai tin nili ganing je long ta ka cheng ne kado weta nili pine ning ka fanisi kori madako dak nili fanisi kori pa ma mupen ana adap pen nili nang kang ni don dak nang kijui nang pu ene jon lever dialogue ke mari fansi bang ma kali mati polote batai tin nili lam ganing je long people lo anutin nang cheng ne dunia lam do yes adek nili chin ne do thai ke thek the do thai ke chok che do thai sida nili kaning je batai tin nang nek dun de det ni apolo nilan dak house long ke doan pha so ang deng alom ma ke sabo nilit mena mata chifil nang ko lo ning oil lag lo si mopen penan laichan alam ke klang do laichan phan ke unified KSA ke paman hot ke president bagya lam si klang lo inut president ke manji abang si wang weda lapu abang ke kal det hai ba kalang dat hai sita alang bang weda lo kalang lo to men alang ke bang tong thek thea ko si la son man ta hai lo sita inglong pholong mohon teron pen leon engleng president secretary manlong lok mani pu bang doma leon engleng general secretary pen mohon teron president halatum ingni der bang mani ningje hai bang doma pini la so dim long pen ningje hai bang doma ave pini anda la so purkimo maduta pu bangawe sita kaita ang along tin abatai tin da lai chaning leng bangwe da lai chaning leng si chokche pongtok koi chong holo pu la so ke bok thap bangge la ke chokche purkimo lang lo polote inglong pholong puthor president secretary kimi pangni det hala si ke chokche la ke anutin individual ta chini nei pini hala so hut inglong pholong president secretary leng ni nedet posante hala so si KSA chingrum eji apolo sita hala dak lason paman long le derlo athe hal dak akimi sing ni derlo la so dim pen inglong pholong president secretary ba abarim tumphat isia por hut temporary lo ne koson lo ne sita alang tumphan ke suspend derlo penang an la so group tumphange suspend si pilablo hala so group tum puthot KSYC pemahang patek dah halai lo danger. Tapi ni lahai alam komat lo kan inje bang do. Komat aw we kimi tum lo ba komane akesar tek mucot tum re mucot tum mane ningje hai bang do malo supur kimo ningje hai bang we. Pini mo penda ni continuous ni ningje lo. KSA apur kimo chronology alam. Ing sai nei pudak jong dak hai ni pini mo pen ni than lo ke KSA ka jitha ka we pu. Alang litum ke experience alang litum ke powek claim vek atum lo pini inglong pho pukali ke RKMS puke RKMS chekrong vet pusante pini KSA kachithak
KSA hini man me deje polo ke thom pli man long le deje polo sita pini KSA pen dam juilo RKMS penta new KSA Anglong pho hen ten pulo pa man long lok halata kroidat hala bang si ke chokche itum anutin Karbi atum si ke chokche busini pungtum pini la so dim long ke thek muchotum re muchotum phowek ve atum ta la so dim jong dak lo pulote pini KSA kaching room ne dim masabe pini kali hala bangke nili chini lo hala bang nili chini lo sita RKMS men saru new KSA man media sonte Sir. popang RKMS men new KSA man media sonte RKMS alam bang jong dun lang da like research paper de inut koma lo ke toke Mosumi Chaudhary assistant professor Department of Political Science Difu Government College puta it's a research paper like a research paper long ke Ladakh ke chok chia bang research paper long bang ke thesis bang right or wrong ke dopo criticism is very important criticism do bola de nali tunda separate thesis talk to no alam the bang to alam the bang ke hala dak si direct to anglo asap so mon sam Edward Pei and Ratu Peron were instrumental in creating representative of the Karbi mass student, the new faction of the KSA, and it was the brainchild of the Congress. Like a research paper long se talk la bangke. Lasi KSA upon mane KSA upon to make KSA less stronger, the National Party have always indulged in trying to create divisions in KSA. First, it was in 1964 when Karbi Adorbar was formed. Karbi Riso Adorbar was formed in 1964. Then it was by the National Party Congress. They are trying to break, but eventually after 1985, the real divisions have happened in the Karbi Student Association. So National Party to chok lo nang le tum ahin pen putot lam klar ta kipia pan apor long tu lo la si non abang ke pajulang lang le kaning je le ala ke tok lam sa lang le pu he lang le kaning je le yes kali chok lo choro lo punat nili nang le lam the bang nili pajulong le lang mo pen pajulong le lang nili pajuding tung lang la unification ke kroi pe melo madu group ta unification phangke lage kroi lo madu group ta ne hin pen matha teng polote sita KSA phan ne batai tinda ni pui KSA phan si tumrup tum rai ekdom ningha ling mane ninghang lo polote la berubru la bange ni hin pen kroi kre KSA phurkimo ta eng sai hai ni ning je hai ni madu sita me KSA phurkimo ning je hai pe me ni KSA phurkimo ning je polote lake chok chidei athe phurkimo blinder dam no itum iri no lage phurkimo ke blinder dam polote lage chok chidei itum phansi lage chok che mandei lasi nihin pen chuning ria bangke KSA arnisi chingrum phan wangi KSA arnisi chingrumi lage ningke thedo KSA lage KSA non ropole man sita KSA arnisi chingrum vegji karbakhai sung pick up hosi KSA mange thek pina pot non ta KSA Karbi akhai ke non ta sung bom lo la so sung bom por hosi KSA chingrumi pake ninge thedo binong athe KSA ke Karbi khai kisung thek ti ga hosi Karbi akhai la so kisung ben pa jogi phansi KSA amhang thek lo halo so posi pini sitame niliano tin phan chuning ring tung bangke
Karbi Anglong long ke do tum chot kal der ni angtan long do Karbi tum an sitame ba angtan long Charlie dam risoi jang tum an sitame kaprek chemata thera KSA Central Committee koso dim hok angthun wangjira dim jong dak hailo pulote KSA kaching room do poponili ningjelo. Thank you. Choro lo ili tu bapor topik lo non pa jut nang po la si non ke pa jut sia parman nang lihin pen kadok weli tum la kaching room ji aputak se chingki chithan la si ki rip alam the nang lihin pen kopi si nang le ke pa jut si ning jeng tum la kai kaching room ke aning hanglo kadok abita inut make jang kachikrong amunit pulote jongholele alang aphan tur saksita thurthi likewise kung amejong si kaching room aning hanghe pulote alang li phan pamuta kapre inu leader KSA leader amen enlo nili amen entuthelo controversy dolipo ba alam pene debate dolipo inu amunit leaders KSA leaders amen enlo alang li bang people si attend unde lo batai mic ke pha aphida alang li make janga chikrong joine polomote lasi make janga chikrong krela Nangli chine ti lai pur ke moge nangli 2020 si KSA claim monele lasi pulo bangjong si kapre tu inke 2020 si KSA ki claim pulo te ladak nangli laso pur ke mo chini ma thegon long le ma laso pur ki mo lo thegon long hala so jo lahai latumta laso thesis ke tok chokche pulo te nangli ta na kroi pujalo ma nangli le ke hala ke to nangli ke chok thesis laso chok thesis chini on laso nangli ke le tok laso thesis on laso photo ke tok non bangke ili tum non ne pu bangke ile tum la kaching room aputak di ke pa jut si la lam hello lasi ni ki pu dam kang tung lo Apathiek de jongle ameke janga chikrong kachikrong amunit pulote laso amunit ke thurthelo likewise kaching room aning nangli tum ke chingrum that pen ke kara group tum lo nangli tum long pe nangli tum ke kara group tum lo nangli tum kat ke de sonte la sonman me de polo kupi polo nangli ta nili tum long sin claim don lo bo ke chenge nang claim nangli kat ke nangli dam de det nei ke nili nangli ke nil tum long se meeting nang dun bom lo hala sohut along ha chukiola bithe beta nat ma nil tum program do hada ke nangli nang dun bom polo nangli hala sot pe nangli ladak ar pulong le det ma hudak dam chui lage chok chidi nangli ladak le nangli pan ar punang pe konde sonde nangli nil tum long se bhi polo nata nangli lason dim long ar pulong le dam nangli hudak ar pulong lo ma hada klem hala nangli chok che nangli vice president lo pule nangli klem bo pali nangli vice president lo pule nangli chipadu go lo pali lage nangli lama juta hai bangke jo lam so era train aso ne chok chalo api ben ka hala gari gora gari da chikrong alason thela gari da chikrong tha kali choro lo nili la KSA alam kaning je bu 2019 alam lo laso ne majo KSA da claim dun dela ne Karbi Anglong long 2018 aprang nili ningjana ko bode 2018 aprang ke nili Karbi Anglong wasi do elang kapre asai ni kap kacharli la hai dinong ni doko so 2018 melom nili May chiklo melom banglo 2019 melom ala Simeon Rongpar tum pene program bilo mala jirpo tum da do jirpo to nanghang lo nili dun diti out pen alang li tum program la jong si KSA ke claim nang tin kok polote nili pan KSA nang alang li tum claim polote alang li nang propaganda ke pol laki rada pan pacho pa alam lo laki la si rad pan pacho pa alam pen ali che polong bubang la so a behavior da ili tum che war chor nang kali lasi ne kaching room yalam si kaching room yalam si lasi kaching room yalam si ne kening je bulu sida nili apa kaching room je apa nanda kengka lo pata nong lede tige minute lalu la ili tum minute ke party ben cheo alo CPIML party ben cheo alo BJP long ludun de ke BJP long ludun de sita handbrake la pen border isu pe pajut lang ba kali chok lo ne mana kapre ke environment bang create nang themai tum jong si dak ene la itum non jong si ingnek soi alam pelotang thadi non ne ki pujia bang thadi KSA ka chingrum thek thek ke nang li tuma phana kang nek choi mate nang ke jong chot kali la ke abang phut tin akar belong si responsibility do anutin akar belong si la so ar puto la si la so ar pu aphan bang si la ili tum cheklem nang po phan la he si chok lo lama bang ke kang tonik pola si nang li pajut lang ba okay lam ninje o elo
nili tuma KSA male nili methang ta kachingrum banse ning ke hanglo lasi majok ta excuse pinang nelo kachingrum upon process bang cheng sirang nang lasi process bang cheng lo polote komame jongsi laso chingrum lo nangdun de polote Karbi arab tum si alang pang thekpen alang li KSA pan di recognize nang pu pusi chuning ripon lo nili choro lasi bahini pu moniram teron ke hai pansita me choro lo lapen punat thomson rong pe ke hai pansita me choro lo etum komatne kamatha kopine kele ramde konane alam theke ponja phan po pen jong si komani jong si ladak kamatha dam de kok plotang te la bangke matha nangne Karbi lo charli asong phan ke Karbi lo charli asong jong sing tang lo plotang te ituma ke tum sing tang nun pola ke hok lo lasi abang putin ta ar pudo pu ne liki pudama bangke la lo lasi ke pa jutsi pamo pen abang putin pen itum lam the kiripon la penali tum alam the stambe la lo hini alam the siklang lo pini la bangso ka chingki chethana long isia bangke la lo political organization long panche o etik ke tum chingrum thekthelo athema ituma phane ke plak dokok po isilo hini abangke bang nang ka pangrum ke chingrum thekthelo methang si chingrum nang po la sila bangso puthak alam thelo la sike bang ja por hot nang le tum ko ansi Karbia ke phan athak bisi ka chingrum je phan sai ke deng ponji mala bangke rara tum mo porsi nang thek donong po la pen ning thelo prabjin pen lahai nang litum in written pusita me proposal ke chipi seroi ang bong koma si ke claim ji mala ke rara tum pang thek polasi choro lo nang litum kado we phan sita me la pen ke pat jut se bang ke rara phan ki pukang tunga bang ke KSA alam ning je protang te laso KSA pukalisi kado we KSA phan masi kang ton nun tot la pen ke che sor sara bret bang ke isi solution mate isya ke miatwar wan mi mai tum laso bang si litum chingki chitham nang ji ta silan pen si engton pon kok lo na curup tik lo nang li panta la pen pu moniram teron khai pana churu lo la pen dak barim dak experience pusi pulo alang litum methang ke chitong tang alam te sitame nang chepek lang don apot RD dopti ka son si nilika matha pon lo layo alam te chingki ke son te klang tle dat pola si la bangso conclave pen a joine penang an alam te klang pon lo posi kadok be pan sitame puthot kurang tu pajir si pini la bangso conclave bang mate la bangso a topic la KSA and its faction po saya jai mek bangke ington pon kok po kurang tu